Wow, ini untuk istriku tercinta. Wih, L. Ih, cicing ya kok tuh. Ulang tahun buat istriku. Di dalam cewek kan jemak-jemak. Cicing, ih, jijik nas kelenci kok. Hei, cicing, cicing. Aduh, cicing. Cawat kurna lipat-lipat. Kurna aja ya. Oh, lipat yang ke. Ijo kurna lipat. Cawat baru nih tepuk nih. Ada ulang tahun. Ih. Ulang tahun kecil awak tuh kadang nanya main pangkang ilmu nih. Ih, jijik. Ih, iya tuh. Cing tuh ya. Meli. Ih, kelas kelece ya, tuh. Ini baru segawan, ini baru. Ih, biar baru. Terus anu, cewek tuh, ih, lihat, apa cai dah. Pas cai, pas munafik cai. Ini hadiah ulang tahun istri yang tercinta nih. Coba pas ulang tahun. Ini cai. Apa? Nah, ada sing ngemang apa, cai? Yang jani ngemang kue sudah terbiasa, yang kue jani bang istri ulang tahun, bang kue paling minjem lah. Tapi yang cawat, bang, kan terus-terusan tepuk. Ih. Ih, cai, ai, cai deh. Cawat, ai, ai, di tengah, cai, amah, cilapin, cai, cai, iya, aduh. Bas kene, cai, bas munafik, cai. Itu tumben, cai, main. Kuat melali ya, dong. Kita ukuran ci ulang tahun. Cawat biar jerawat, cawat hidung di MBG. Bah, aing. Cestring ini cara awak. Ijo hari bawa beli kene. Cawat ngengkel awak beli cawat dah. Oh. Ih, ih, bener. Ini cawat beli menambah romantis. Abu benci bumek kurenan. Ci harus saling membantu aja kurenan. Saya lagi bantu. Nah, bantu di bidang apa yang suami istri tetap saling membantu. Kurenan ira awak uli joh-joh nyuang, harus sayangan. Ya, cara awak biasa harus saling membantu. Kena mantingan cawat kurenan. Iya. Abu ben kurenan cang sakit, itu umpamanya yang sakit kurenan cang, cang membantu biasa. Biarpun apa kata orang, dia harus disayangi. Pokoknya sing mau cawat jijik-jijik mana pasti ya ada dua ya mah masih di tengah cai. Ah, dia nak mau tawang kena cai itu. Enggak gitu, saling membantu. Itu makanya yang awak ini kenapa meliang kurang cawat? Oh, yang cawat meliang kan terus angon. Oh, terus neket dia ditepuk, oh, awaknya cawat dia. Daripada meliang gini-gini, awak itu pas-pasan. Cawat beliang. Kue beliang tadi amat. Nah, kue kan memang, kue dia beliang, dia nasi jinggo zaman jani. Kue itu kan hanya simbol, yang cawat kan berarti tambah romantis, bro. Cai, tepuk, itu.